sang ra, o, i ne, ba tu ko le, i ko da, le le le, le ya ko da, o, i le le ko da, le le ko da, i ta si de, le, sa tu sa da, le le, le ya, Chuna, tingmui ge rasam sa, rasam ram, i kena sa, i la ni le, i ya le. Mission ta ra ke la mission ta te mai. Christian te ta lam ge, sa tam, ma te le. Mai ting chuna, te ta bo la ne. Chuna tina ma te ma le ke ra. Ne second coming na, ne la tam na ra. Sa la no ko, ko i ni ne. Chibai tingchau tingchau na rainbow, cape play, ko chine zau le, mi ya zau ko chine sing mo. Chibai tingchau na cape play, what do you mean by rainbow? Ko lam ye, lingkai, kai ye, remi lingkai, tingmang ki ye, tingchau le, mi ra ki ba la, te le, ra ya. Zai chuna, kena lam, sa ra de le, Israel na mission ta tu ra le nai. Christian giving de, nzo lu, nzo bi lo le. Di kena wa ya lu ding lei, ding ki ri ran ding na sa wa ya, sa lei, ra le ya. Anu ka, ani lu, anda to pe lu, ya ya. Aige, ni kia de lu, kia ige de de zene. Philippians chapter 4, verses 16, 17. Kia keu bam de di ngau le. English book ne, KJV ne, ai bam de ra ngai le. Not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account. Se lei. I ningnui gu kela ngau nei gu mak lei, kagene, ningnui gu account, ai du zie bua kau. Nangnui gu rangkâng rei bam ge, misongga ze, perachi chi patbe, i lu nei be ziegene lei, se lei. Ai du kalang gu ze, King James, NIV misongga, lamui, ke keu lei gu. Not that I desire your gift. What I desire is that more be credited to your account or profit. KJV, NIV. Jingkua lam ge translate tew ma tew la lei kane. Cheine ga, tew ai dige, nung wangchang mak di lam lam lei. Division of line ne teleu ba teleu lei. Nai ne ma ning ching sang ni ting lei. Ching ram se sia se lau. Anui chu nai ne English kua tew ta lei, si de lei. Kechîngme tew ai ti de petau de lei, tu, petau mak du ma, ma lei lei ba. Kane kechîng ram ne tu ki, tew tu kai bei ziegene. Ana ma pui ta se du la mui. Zina ni ni koi ma ra, ai lei pi dai di ni. Kela ngau ra i pei lu ma lei, kane ningnui zi ibi, ibi bam ra, tew ra, mi zi ibi, ibi ma kau. Ba gu ra. To credit, accumulate account. Nang gu rangkâng grey bung ge. Misongga, kerachi ka'nchibe chang ra. Hera ram mau mai dezai ne, misongga, kerachi ka'nchibe chang ra, ge le lei lei, Paul ne ze kau. Ningnui gu kelai lei ma lei, mission ta te lau rang ka su zane, nangnui ne kela pei lu, pei mak lu, ya tat te lei, kagene, Thessalonica hangkia lam di kang du, i ra ta tew bam lu ge, nangnui ne su nga gai lei, ningnui nga ze misongga, ri, lu tau lu lei, ra le hei, hangkia lam di kang lau, ningnui nga i lu lei ziegene, i mission ta tew bam mak lei. I don't desire you give. I ningnui kela lu lei mak lei, kagene, Tingwang ne sui pat gaibe, Jisu Khrista ne Calvary Cross ge cha gaibe, lakpatbe tâtew rang ge, i pau gai mak ze, a lu wangchang mak ziegene, ya tat lu lei, whether you give or not, I will go forward. Nang ne pei du, pei mak du, ya le mission tâtew rang gene, tatpat du de lei, ra de, church and mission. Christian giving. Christian giving, na se nang kau lau, ze na ne. Christian giving na kau, ni ba le bi ke te zai ne. Giving is worship. Simply giving means obedience to the Lord. Tingwang pa samzai du gaibe. Tingwang pa pung gaibe. Pade peipat gaibe misui yibe. Bible ne chi lu de lei. Pau ziegene lu ga rang gum ze, Christian giving, penai mission ta, mission ze bane, lang pa kaibe, tat tatbe, pei tatbe, pau zu rang gu lei. Herakiangna kat ti lu ze, mission ta ge, tew mak lei ze nane, herakiangna kechai lei. Mission ta kesi ra gu lei. Pei lu te kesi ra gu lei. Pau ziegene, aigene mai ni ze, ze zu, pei tatbe ram ge, anui ze lei ze, milai kai ra lam lei. Pau pei ni du, pei si ra la lei, acheube, rang ai de lei. Rasam, Marka, rua 16, pedum 15, kere gu, mission ta de ra, Tingwang ne lang ai ta ramme. Zai pa ne penui ze, kedeirei leine ge tat ze sap keyibe ze, ’ndang gai nibe ze leine dage pau ra lau. ’Nnum mi ze baptisti lu kau ze â tewring gai gu lei. Kane ’nnum mi mak lu kau ze â tewpui gai gu lei. Zai ’nnum kamibe ze â ai ka'nchiakbe ramme zene sui ze bam gu lei. A ziegene herasiabe ramme je penui keli dua gu, zai hekuâ karchibe ramme gene penui samsa du chau gu lei. Penui ne heleu ramme kuaisu ze bam gu, zai mâ-mâ mi je tewchat rabe duisak sede chi ramme ne penui je tewzang ra mak lei. Hereutewleume peireige penui ne penui ba di gai gu, di gai gu lei. Dezai penui di di gu lei, kacheu de lei. The Great Commission. Mission tâtew a Tingwang ne lang ai ramme, apau ramme lei. Pau ziegene, Hera du rang bane, tat ze, tat ze kedei peime suage, ’ndang gai nibe ze leine dage, herasam rang gaibe lau, bau gaibe lau, kethei gaibe lau, rei ne chi di zai dage, ’nnum di zai dage, pepeu pena rei ka'nchibe ziegene, baptize tew gaibe lau, pepeu pena rei ka'nchibe ziegene, tingpum gaibe lau. Herasam gu teaching ga, herasam chi lei ra gu lei. Chi lei ra gu lei. Biblical culture ge mi follow tew ra gu lei. Traditional culture follow tew ra gu lei. Christian tew zai le, Bible kia lau, study tew lau. Ye bo pe se le, class pe se sa gu lei. Bible kia lau, study tew nang gu lei, ai lei mi ne da lau me. Bible ge mi study tew nang gu lei. Kia lau da lau. Di ne, ai gu de lei rang se. Ai tu be study tew lei. ’Nnum mi ze baptize tew kau ze â tewring gai gu lei. Kane ’nnum mi mak ze, rua tewpui gai gu lei. Zai ’nnum kami ze â, ka'nchiabe ramme su gu lei. Mathai 28, 18 sui 21 lei. Tat ze penui ge kethei gai lau. Penui ne ’nnum di zai nane baptize tew gai lau. Baptize tew gai na ku ma lei. Bam chai sui lei na. Anui Baptist le tew bau bau ku lei. Rasam tingbe pau gai be lau. Jisu Khrista chai lu ringchu rasam ra gai be lau. Salvation topic ra mi a lei. Tingnai pa te ra gai de me. For all, kedei ge, for all have sinned and comes, ku lei a, to the glory of God. Chine zim kua be lu nei be la lei. Ai, Bible culture tu ra, Bible ne kau rang mei nang rang ra, Bible ne rang mak pa nang rang mak ra. Rasam ne neu, dema ta di ba nang neu, dema ba mau. Ning chu tew ze gu lei, ning sam ne ning chu sam ra gu, ning sam ne chu ta gu lei, Mathai ge rang mak sene. Gu ziegene, i, ram tu ra sia so ba, Bible zai sui kau, di baptism gu, rasam keringbe rang king ya lei. Hei kanringbe nang lu rai ra lei. Hera chu nang lu rai ra lei. Jisu Khrista gene challenge te lei. For God commanded toward his love. While you were yet sinner, Christ died for your sin. Hera kau ne ka'nggiabe. Anui su ti le rai mi de lei. Anui hemui tew bam bam ge. Hera ne anui gu mui ge, cross ge, ringdim ge, chai gai lei. Anui Rome chapter 8, chapter 5, verse 8 ge, ying gua ching a, hembe mi gua cham ma de ge. Chine English gua ne compare tew ra kau. Ai de kechak te lei du ma kau. Zimna ne lau kau. Ro du ro kau gu. Chine ram ze heu. Bible study tew de. Na Bible topic ge la lei de. Lei ge ge. Hemui tew tam de ziegene. Hera ne di ya chang la ti lei. Hera gu pa nung, heartbeat. Hera gu pa nung di tau de kau la, mission ta de lei. Mission ta lei. Gu ziegene, mission ta te la, kau lau ze na. Ta kara na mu, na kam pe ra na mu. Apau lam ge, ni na sai ku yo ra. Ana chuna ni Baptist Brazil le ku de ba. Jisu Khrista ni ni chai de le lam chi ga le. Ne ra ke na di me ko ting no me le ni Baptist na le. Ani je ma ting sa le. Ting lo. Ra ki ne sa tu la ko le. Pastor di ke ni ta lo. Jisu Khrista hang zi ne ni ge pa ka na me le ne chai ring tu na le, me ni no le. Be be na ri ka chi di ne. A su na ni di pu mai da de me. English de ki kwa ki, kiam de kiam ko le. When you baptize me, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. I believe that Christ died for my sin. He rose from the grave. Hang zi ne Jisu Khrista, ring ning ge chai lu, mai de lu, ring su dai de lei, ring num de lei. A su na me di pu mai dau de lei, a su di pu mai lau. Rama request de ba. Ring mi, youth ramme a gu de lau lai. Ma de bum. Sa Jisu ngau lai ma de bum. Kate, ba ram sam de ram la, sam poi la. Puri ne nung ne baptize de la, nung mak na te so. Zimai la wai me, faith lead into action. Hera zu na tau ba, pe lo ge. I mui gu lei, i Jisu Khrista de wang ra pe ting dei lei. Nang Jisu tu nang nung ting tau dei lo ge. Mission subject sai lo ge. Hera ne peli ne chai gai be. Mission ta de bam dau lak be. Hera ne gu mission ta lai ni gu lau. Lei me lei ge. Ziemmena ne gu ne dau mei gu lei. Ziemmena hang ki di di ziegene. Pe peu da ne. Pa, wang ki di gu de lei. Ziemmena lu ti ze. Mi ne dau ne pa, lung ki mei gu de lei. Gu mission ta di la mai lei su. Zine ka, mi rang chi, rang ta sa se so. Itu mai, ani Bible culture pi le ya. Bam cha su kan, mi na ni, mi problem du ba. Sang me ke zin na, sang me pum, sang me ke ne, mi ke ban te ba mi zin na, Christian na. Ani zin na ka. Rasam kia ma ka. Mi de zin ni sa, mi ko hwan mi ba. Rasam kia ko ka, ni zin ya. Baptism si pe ko ko lau, Greek lu ko lei, noun form lei, baptizo, ba si ba lei, kum mai lei, ai noun form kam lei da, zi mi si, da ka. Kum kam ma pe da, lam ze da kum ma pe da, ri zi mi ki lei da, pe ke chu ki ko lei da. Ani zi na ga, pe ke chu ki ko ki ko. Ki lu ki da. Lei ni pina pise mo lei zi ni zi no. Pise mo lei dui kum kana na mi sai lei da na lei. Dui kum na na mi sai lei na mi no do ma na mi lo na. Ta ka lu chang lei lei. Pau lo de tu. Pe wa, chang lei ko. Ba lu ye da da, mi rang rang ni lo lei. Ka rang rang chi rang lei. zai na le, baptize tew lau. Dui pu ma de zai le, pui dage Hera gu tâ ning dau lakbe rezie sui gu de lei. Chaume, missionary tâ tew tat lei. Hera su du le baptize tew gu la mei. Penui ba di gai zai le, tingpandibe healing le wang gu de lei. Biblical culture. Ningme na pai tew ning pu mai kelum chi a se. Penui si si pe tew ning tew do. Pe tew nau da. Ba mi kia la ko. Bus ke ning ziegene. Ku lei a. Auto. Bus du zau lei ne bus sing lei tu. Bus ni bus. Bus da, bus da. Ari ui auto wala. Lun bui ga ni ne. Kuma zau lei ne bus sing lei tu la. Le dring lu kua ne Baptist lo, se ba ne. Di kum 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 lei, de nai ne, kum ma kum lei. Dau dau ta tu dau lei, dau la. Ana ning ching kam ne, pe na kra sa ko le. Brand ki ko chi ma tu translate tu ni la. Na poi ne ning ching a ne zai, critical sa ku lei. Ku ziegene. Pe ABCC a ti mi tu la. Bible culture tu la lei. Ne rang chi rang rang ko ya. Bible ge dei hu kena ne mi chai lei tu rang da. Be kena sa ni rong ka, ni rong ka kua lei ko ya. Baptism du rang sa. Be ni ka dei hu be hu do da la. Sui sui. Ra chi na le mission ta tu chi ga. Ziegene, ra sa ne rang bai lei ti ne. Nangnui tat chu lau. Lei kena sau de, Assam province lau. Penui ne nung di zai, na le peu na zai, le ka chi di na, penui ne tingkum mai lau. Penui ne tingkum mai zai, penui ne concept be, healing ta ra du, regi, regi, lei gu lei. Aige, penui me ta tewbe, kurang tai de se, dum kat ki pi di. Chau ne Paul de chu baptize di wai lau, Ananias. Bible de la mui, Bible study ma ta na ta ma ta ge. Aige pi ne, Paul de, pa lu ni lu chang. Chine Bible kia ne lei, i criticize de kum noi. Lei, ke ting pe lei lei. Samrang ne, lu ya ra nai ko ra ko ro. Ei, so, so, ze, ze, ko ke lei. Tingwang nang chau lu ka ze lei. Nang ne deisabe Isua lei. Nang ne deisabe Jisu lei. Ze, lei, sa, lei. Ra kau. Bible culture. Bible ne rang ba, hey, nang chau lu, ku ki lu ne, nang ne deisabe Jisu de i de lei, nang ne deisa bambe Isua de i de lei, ze bau. Ne Bible culture ne tew mak ze, mi ne ning dau dau, ta tu ze lei, tew ze, nang ne deisabe, helui lei, there is no spirit. Clearly say that, I am Jesus. I Jisu Khrista, I Isua Khrista, nang ne deisa bambe ze, I Isua de i de lei. Ba ne nang chi chak lei, na pai nang ne lei pa lei. Nang ne deisabe helui lei. Nang ne deisabe helui lei, ba ne ba lei loi. Tewpui de lau la sa le. Theology te ma ne mpau pe ta lau. Mpau ni na na tu ni lau. Theology te tu ne ni lau. Ba ge ni ne. Renta te na cross kui. Mpau ge helui la se. Greek pa ge ni ne. Hebrew pa ge ni ne. Penai ka, penai ka te mpau chi chat ni lau la soi. Saul be. Hera ne Damascus kri bam ne, bam ne chu ni lu tang ne. Pa mission ta di chu ra start ki bam ge. Hera ne chu ni mai de. Pa lu ni ka, pa ni ka hera ne de ka ke relationship start ki de. Ke ka la ram. Nang chau lau. Nang ne deisabe. Nang ne deisa bambe ze, I Jisu lei. Nang ne deisa bambe ze, I Isua Khrista lei. Hallelujah ga le. Pu zi lei, hallelujah se lau. Isua tew ne tew. Jisu tew ne tew lau le. Achu ke leu. Ka ze ne tew chi na zi lau ga. Chine Baptist le, Presbyterian le, party tew be le ya. Pikeu ga, pa mei ko me. Ne Baptist mo du chi ra, Baptist me na ya poi ne, ba mi na da le de le, PCI mo ne, petau lak lei, na, pastor deacon me le, petau lak lei, na, petau lak chi, pe na lia me. Ting na i te loi me, remember, it is Thomas story. Ngai so. I tingna blood group ge tei loime, i Saint Thomas, tew kau se, chi a kau de kau me. Ziegene karang ze, mission ta de sui ge, a ne rang la, ra kena kesap de nane, lang ka ta ge ni kelam se lau. Paul ne du rang, nangnui ne pei du, pei mak du, ya mission ta de tu lei. Chi number one. Zai ne, tat tat rasam pau de lau. Penui ne num di zai nane, penui ze baptize tew de lau. Hera benai, Saul ne kechum pau loi lei. Mikse num ta lei. Pung tu kai de lei. Ananias ne pei ge, pechu baptize tew lei. Ba pe za la, Ananias ne baptize tew lei. Ni le lu zan ne pa, rasam pau de da. Isa tap zai na, kene ta lei ba tuang bai se. Nkai de se tum kia ge. Paulbe pa mission ta de te ge rasam rang me. Lui du tingkum bai gu. Rang chat pe lui ta de gu. Lui de de zi ti gu. Lui ba de tau pe te. Lui ba de de. Healing gu wang chang gu. Nang ni ku gu lei da. Poison de me sa gu. Lui chai ra ma. Sa ba ko ma ka chi de. Rasam ne ra lei, poison sa, chai mei ring mei sa lei, chai lei rei. Zia demonstrate ne ra gu, a lu sa ma. A su nong lu ze, mission ta tu ze ti dage, i bam lei. Nang chu ni mei ne, pai lu sa ra pi tu, i ne pa pu lei, nang sa lu chai ra ma lei, ai pau chai ra ma lei. Okay. 28, ni me ta te dan tai se. Ai se lu ge. Zai Himrau ge anui kapkakam ge, chipau dui lu kangguabe zi ze mak ta lei, nangnui chi de lei. Zai, chipau ramname ne anui je ngau'nggia kesang di ze, zai tingrui bei ze, hegei kesang di ziegene, hemi tew gai lu, anui tew na ze nchâ bei de lei. Paulbe ne, heching kie pua lu ze, hemi di kai bei ze, zai lum dege, mechi newpat ze, pe ba ge, kibit dit nen ze bam de lei. Zai chipau ramme ze, heneu, Paulbe ba ge kibit bam ngau lu dege, kat-kat ze aipau peu â kedibe peu sing de lei. Sungping gene pechu tew ring gai bei se du, samram kam zeibe ne du, pechu ring ra peu mi lei, ze kacheu de lei. Kane penui, kane pechu mâ de tewbe zam gai mak ze, hemi ge, heneu ze, kebat di gai de lei. Zai pa, pumpat ze mei lu ne, lokat ne kaukeu ze chai de la mei ze, penui hepui ze pikuâ bam lei, kane, peting pisang ze penui pikuâ gai ze, pe peireige, pe pau sia du mâ de, dau mak tige, penui lung ne ni di de lei, ke bam. Paulbe missionary ta tu tatbe ge, mission ta tu tatbe ge, tu karang ne me, Thessalonica hangge rang de ka, nangnui ne nangnui gu kela pei di ziegene, I Jisu kesang de lei, nangnui ne nangnui gu kela e lu lei mak lei, I ne nangnui chu pei lau, Jisu zane, nangnui gu rangkâng ze, nangnui gu rangkâng ge kai mpoi de lau. A hang pei mak lei, I ne nangnui chu pei lau rang zane, nangnui Tingwang ne pei kau lei. Chau su pei kang ki ne, Hera ram bamme zaine, hetuâ hang ki gu lei, kacheu lu hetuâ hang ki gu lei ma. Ai pi ne, Paulbe rasam sa zu za, Malta le, dui lu kang gu gu ta mai da. Hegei bi le ge gu ge gu ne. Hegei bi le ga chi ki gu lu, wang ge kepu lu ge, mi tew ra, tew ai da, mi gu mai da, heching lu kang ki ge, ne mi chi ne mai le lau da. Mi ku lum bau, kane ge, mechi ne pa le lu de, Paulbe ba ge kibit dai da, chige pikuâme ramme ne, aipau pei da ne, pui tiak chu di gau da, ra gene, ne pechu sau dai ma ze, Paulbe ba gene, kin nui, kin lu ze, mi ne lu dai di be, pi nui da ge, aipau peu da ne, Hera lu mei, Hera na lei, Hera tâtew gu lei, ne rasam ramme. Nei ne baptize tew lu kau. Mei di kum le zai le, nui mi cancer di gu lei. Nui ba di ga le, healing wangchang gu lei. Rasam ramme kam ni kau lei. Pau ziegene, ai, Luka gene mi ngau ni ngau da, ai lu si lei. Ne mission ta, kaseu zane, lang ta pe ta, pei ta pe ta, Mi ma mi ma de. Paul missionary and Paul missionary rang de. Mission ta de lam ge. Paul missionary, Hera tâtew ra hangge ku pa kai di chau ba. William Carey, Hudson Taylor, Hudson Taylor, foreign kedei ge China ge, rasam pau wang lu ze, kinsu. Wang ta da, lei ta kai lo, rasam pau ze zo, ka tau ni, ni zo, Hera gum lei, gum lei, gum lei, mission ta da lu kai ze. Kinsu te lei, lei tam ze kai ze. Hudson Taylor sa missionary te, pei tam kum pa, mi bau mi lau da. Rasam pau lau si de, mi hang sang ne, China de ge. Pa de Paul missionary da. Pe gu kan pi di kan de an Paul missionary lo. William Carey, Paul missionary, India de ge pa wangchang ku da. An Paul missionary group lo chu lau, gu ra ke nang di kang. Bible ge, ri me ta tewbe, pro kri di sum, ke ki de le, Antioch lo ge, wang lo lu ge, Christian kim di bam lo ge, Tingwang ne, Barnabas nai, Paul de, Tingwang tâtew ra hangge, kelang lu de, kenai zo de le, Antioch ra ke nang di kang de, an Paul missionary, Paul missionary, Paul de nai, Barnabas. William Carey, pa ra di song ra la mui. Rata, pa tu de ra. William Carey ne ze, rata de nam ge, lai ge lu. Dei te ya William Carey lu ko, ko zina sam mi lo le. Dai ki ki mi pa le le ko da. Ne dei te ge chau, pe na chu bai lo la lo, William Carey. Calcutta gu wang ze, rata de bam ra ge, pe na le pe mi na poine, pe zi Peterbe, tingkum mengeu poine, nra chai di lei, chai de lo ge, Christian lei ga da, Hindu du zing mi nya, pe na ko da de ga, pe su ga na ko da de lei, pe na pe su sia de lei, pe na pe ne ra lei, i ting na class ra le ne, mi pe mi, mi pui mi bam, Tingwang ne nda ba du zane, mi lung ta le de lo, ke ke chu nga ra tu lei, ke ke chu dominion de ze, mi si ti ti zi ti ze, mi na chu pei ra du ma, mi si ti ti zi ti ze, mi na chu tei ra du ma lei, ke ke chu nga ra, i ki ki nga ra, mi na chu sia lu ge, mi na pe ne, mi si ti di, mi si ti di ai ra. Mi na pe, rong di ki ta lu wang ze. Meeting di mei, te kau ta de mei, zimna lam ne te kau sang sia de mei, te ge lu de, uma, ui, wang ne de, pui mi ne, uma ya, so. Tingwang ne chi de lai kau le. Helper, not the servant, kebang ma le, mi nau de. Pesu ngai lu pui lei, pui lei gum ze ge, penau a pau lei lei, hap lei, William Carey ke lau, penau zu ngai lei, hey. Lu lei su lau, hera lam lei. Mipui ne lum ze ze ta su. Calcutta lu lu William Carey. Mi, ne pena su bai ra pa. Penau si tin bai lu, de ram ko lu pe, pena lau su ta lai. Rene pena lau su lu, pena su bai ai. Paul missionary. Ra na ma ne Tingwang ne gu mi. Ne Paul ne ra ma ne, Bible ne ram ta ne, Philippian, medai gu Kristo, Kristo ke tin tai ne. Nangnui gu kela i ngau nei lu ma lei. Nangnui chu pei lau, kacheube ne. Nangnui ne tau ge ne kang, kai kuai de lau. Hera ne ngau ne zai ne, ngau ngau lei. Ne mai. Lang kai ta de le, kacheube zane. Kuru ne ra di ne. Pei de bam gu. Nangnui ne rangkâng pei di ze. Tâtewme dui kang ge, Paul missionary rang le. Nangnui ne rangkâng pei bei tâtewme dui kang ge, William Carey ne rang ze, i tat tat ku lei, nangnui ne ria pei lau, nangnui ne ria chai ki kau di ki ki ku lei, ba ba nai chai tau lei, tau lei lau, ra du ku lu mai lau, i tat tat ku lei. Nangnui ne ria tei mi lau, i zua tat ku lei, mai, anui zi ram ge, hera lu kum ge, hera tâtewme ramme, pa rei misongga lam de. Penau du heleu, penau pei du heleu, penau pei missionary tew tat ti, rasam pau tat ti, penau ane kemipui gume kelu ne sui sia bam, missionary ramme, pelun ne penau na gum, dai ma, nang pi lu peipat dai ma, pelum du pelum dai ma lei na, Hera ne bam mai ne lu lu si de lu ai. Kering bam lau lei. Scientist ne sure kam lau lei. Tewkanringbe, ringbam. Ne nang misun ta tu, ne nang pei pei mak lei. Misun ta tu, nang pei lau, nang pei. Hera nang lei kau ba misun ta lei. Hera ne nang tu pei pei lei. Adam nui keri chang kero ne Genesis kechum gu sukui ge pi ne. Where are you? Nang dai la lau. Tingwang ne pei wang dai nang mui ze. Pelung lam dau la kau Tingwang ne mui ze. Dai le ze ra de. Gu zi ne misun ta di la za ne. Herui nda de ra de pu ta de le. Pei guru ba na mui. Called missionary, uncalled missionary. Nang ni di kang ze uncalled missionary nang le. Tata ma lei, nangnui hera pei lei, nangnui ba kau pa lei, pelu mai lei, hangsame tata lam lei, o zine, Tingwang ne kena na lu chang zai ne, a kau pei kam lei. A kau pei chu mi ni lu ro ne, soul winning ground. Kau pei chu kia lam. Chipau pei chu mi kam lei loi. Pei pe mai du hian mai ma. Pei pe mai du na, pe pum ne zo pe ze missionary ta te mai lo. Kau soul winning ground ne lo kam. Kau ne na na ze. Na le wang zu lo. I ne ke mai lo. Ta tu du ra le. Ada ram lei, ada sa ram tam lei. Chipau gu ra wang lei, ya ma thai tu hang kai mi ge du rim lei, mi lei ke tu lei da ne. Hera le kini mi kam ra tu ra ga. Ma thai kai mi ge rim lei, mi lei ne, thai chang ne. Hera le mi tu chang da ne ra lei. Zuli ra disciple, pa chai si ne, kini mi kam. Dai tu mai nang lei ni bam lau. Dai tu mai nang zei zi bam lau. Dai tu mai nang ra zi bam lau. Hera ra ge de da ne. Dei pe ge cheilang dage, dei wai mi ze, a dage tu bai lei. Chine mission ta nang ta mi bam lau. Kena bai wang zai ne, a lei ra zo ze dei ta lei, chibe. Dei bai wang ne lo ta mi lei. A de mai, tingmui ze de sam. Dui de sai de ne. A sa bai de. That's law. Tewkanringme na lu kau lu de, ziemmena su nang pau ai lau. Asam pau ai lau. Puri ne num di zai na le, peu ka zai ne ka sing ti le, ti de baptize ti de lau. Ti pum mai de lau. Ete rai lau. Num dai la le. Ku baptize ti le, te le lau le. Hera chu num ma nang di pum mi le lau sa sang le. Hera chu num ma nang di pum mi le, ta mu le te le. Bam le ti le na, mi na kan sing ne, te tew ri ge na hung bam le, ndai bam le mi na, kiki, amui ko le tew ri ge na lau, hung sa le. Sumai tu chu le rainbow na sam sa ho, te tau le rainbow, ke play. Chuna ke play kang ya le bam le ge, bam se, you want to le, I will remove the rainbow. Ke play ni lu ko lu le. Ke play ni chu song lu lo. Lu lu ni lau. Remove. The time will come. The king wants it le. Abang bang bang ka ha ka ka so ke ke play bang bang le. I lu ko lu le. Ting ta ni lu lu lau. You want to know what it is? Sang ra sang te ni lu ma. Dui ne ma, dui ra ne, tewkanringbe, lu tau la. Tewkanringbe ngau lu ze, ram su lu kau la. Num mai la, bei na ka zi baptize zi bei la. Paul be Jisu su tau lu, tang ge gi chi sa de chi bei. Christian dang di ngau bei. Christian su di sa de ngau bei. No. Jisu Khrista du pa encounter tu la lu chang la le. Paul gu history ge lu fu ta le. Lu tu ngau ma le. Pa lu ni lu le. Lu ni lu lu wai shu tu lau. Mi sai ti mi ne te tu le. Dui puan ge ning ra le. Ra su na mai ma na sai ta le. Christian me ne ti ki ma la le. Never. No. Peliabe ka kat pe su ke ngau ra lei, sam ram su. Pau da, pe ti mai ra lei. Hera ne pela ge ni chi la. Christian ne tinggîm wang gu lei. Nnum lu gu ne wang gu lei. I ting nai ra lei. Hera sam kia ne wangchang la lei. Hera sam chi kam ne wangchang la lei. Hera sam chai mak di zai na le. Chi kam ni mi zai chi mi pe gu lei. Hera sam kia lu, hera sam chai lu pe lei ge. Tingwang ne ki wang ta lu lei. Anui Christian tewbe chine, a lu rang dai, rang dai ze. Anui pei pe pelam, rang lei ne misongga rang mi lei. Ne misun tâtewbe kau lau ze tane. Mipum sacrifice tewbe bam gu. Mi heu da sacrifice tewbe bam gu. Mi ra tuai tei tewbe bam gu. Mi heu da tei tewme, mi ra tuai tuaime, tat tewme, called missionary and uncalled missionary. Herakia ramme ni ramme leine uncalled missionary lei. Ramme chu tat tat ze, mi kuan pi kum ze, Hera chu chi bam kedei ze tat pe lau, Tingwang ne rang mak lei. Ramme tat tat mi ne tat pe lau. Nang ne called missionary, i missionary tew lei, William Carey gum ze, Hudson Taylor gum ze, tat pe lam kum ze, nang ne, tat pe su lau. Tat pe la chai du, nang uncalled missionary tew lau. Hera tâtew nang pei lau. Tew ai lau. Ni ne nang ka kena lei, kena pe lei, kena pe. Mission tâtew du, mission la. Ani zi mei de mission tâtew ge. Aisa tew mi tew la bam lei lei. Hera ma ne, ZD-me ramme, Hera chu chi lume ramme ne, missionary gu film kia tat ku lei, missionary gu film kia tat lu ze, zara ka lei pungting, gu de hera bam ramme, Hera ring ramme, ramme, uncalled missionary ramme, missionary gu kem lei visit tat ku lei, gine ne lei misongga, zara ka ne lei ze. Hei, missionary peu, i la lei, tewmi di lau, anui la ne, anui pum ne zau mi tew chang lak lei, ni ne pum mai la lei, apau di mura lei tew lau lei, rangkâng chang kai tai, rangkat tai, nang pe nang me tew lau, missionary me tew lu, pesui, pesui sia sia, te tew lu ta di chang ge, pum pum, missionary me pum ze, hei, ra pu gau, i za lu rangkâng tew lu ze, i ra ta tew pui la lei, hapoi, hingnam mai lau, hingnam mau, hami, hami lau, sui lei lei ge. Anui ze ze, missionary ram chu lei da, pi kam su lau lei ga. Telo pi ram ge, telo ne ta tew lau le, pu zi da pau de ram lau, wai de ram ki lau. Nang ne pei du pei ma du, ya Tingwang ta du pe ti gu lei. I ne pei lau, nang chu ram cheu lau le. Ne ni gu kau ge nang gu credit. Chang ta nang ki ra, pa la pe gi nang ki ra, ni na kai lau, cheu gu lei. Tingwang gu de lei doi. Pau de ra. Ne mai. Anui ze lei ze, lam ta ta de ge, ni ye ki lei. Ram ne ma lam mu lei, tew lu bui, tew mak ta lei ze, tew ge. Mission board lei ni ge. BJP, association na ni ne mission fund lei ki bei ze, pa ta du tew mak lei. Pa kai ne, mission fund, association na mei la lu chang ge, te lei pau ke lei lu ze, pau ke missionary ne ma lei lu lau. Missionary ne chu pi lu ze, tew mi du lau. Kelu mai ma mu lei, mi ba zu lu lau, tew mi du lau, kau la mei. Pau prei ge kia kai la lei mei, kia tau lei le. Bang ge, mi na ba lei loi. Pei ra ba lei lu, mi sam mi le, mi lung chi chit, mi da mi da le. Mi na mo lei. Pau ze mai tu mi ne ra ni zo. Paul missionary lam lei, nai si lo loi, lam missionary ge. Nang ne Paul missionary tew ba mei, uncalled missionary tew ba mei. Paul missionary ze ma ne, pe ki sau ze, pe ram na ki sau ze, Joppa ti ne. Chena, ye ra ke, William Carey gu ne, Hudson Taylor gu ne, misongga lam lei, missionary di lam lei. Mizoram gu wang ne, Assam gu wang ne, kan kan lam lei. Chime di kan lam ze Paul missionary lei. Ne ni mi ge, foreigner me ramme ni dei ge ra ta te wang ma. Ham ham lu lei. Anui kia i ne foreigner me sibung ki so sia lei ko. Nai ki ne sibung ki lei Indian Union tau tau sa ki kai lo si ne. Ramme ki pin. Ne. Panda ge ra ka ni. pa BSc kau di ni, a tâtew ze, Ethiopia ne, ziele pei ra, a ta hang keu kau si kau si lau lau kau. Ethiopia, tum tum di ramme tu kau mei sa i ya, pe nang ne pau lu pe ze, na reu sa lu de lei, sa ka te pe nang ne be ra tew kau de lei. Sa mi, sa lau, de lei de tum ting. Penui ki ge la so, India ram tu sau ni tu ni na ma sa ra kau me. Se sia le ze pe kai lam lu so na kau lei gu pa sia la pe la. Penui ba ta. Manipur nai, Nagaland nai ne, Kuki sam ne, ya sam ne sia lam pui ra la. Azam Kuki do, ena sam ne sia lam pui ra sia. Ta me lo ma de mi wa na ku sia. So. Manipur Nagaland na sia pui lam ko la, ku sia area, Ngam, Kabai area, ta kai ne, ka ko ko so so lo pui ka. Te te ni, ni, ni na ko so ki mo. Namram tei ge missionary ta ti wang na ma. Real call missionary ram lei. Real call missionary ram lei. Nani zena lei ta ra ni lei. Nang call missionary ti ra lei, uncalled missionary ti ra. Uncalled missionary lei gu call ra lei na. Nang kuma na ta ta lam mak lei. Nang he ra lam mak kri ha mai be. Tingking nang wang mai zai ne, missionary me group ge, wang peichu, wi so wi ding kram, wang peichu, wang peichu de de wang lei, ba kri di tang le, uncalled missionary de. Nang ba du kri lei ma, nang kum lu pei pe ma, ze la ne, na mai ze, nang ring ba ring mu, nang tang na tau peichu ta kring, mai nang ring lu le. O mai ge, pege ra sam bam ze, kri di tang na tang ne. Kedi de tei be. Nang de tau tei mai nda zi nang su lau. Tingwang su ta be. Dei tei ge. Rei ki te ze tei la sa su kia mi ga su kia mi de. Nang dai tei mai nda zi nang su lau. Nang dai tei mai ki zi nang su lau. Rei tei ge. Tei la sa lam su mi. Hai tei gai be. Tei la sa lam da ge. Sa ram tei gai be. Tei la sa lam su nga gai be. Di kia tei gai be. E ko tei gai be. A su tei de. Kedi de kari ba so. Pi ra ba ba ge, pi ne chu. Pi ne, dai ti mai ba na lo. Ko ri ma da ne. Ti mo mai zai ne. Ani da ge lu ne ni ya. Dei te lu lu ge. Ti ra ma ba ze ni ta te wa de. Te ka ni ge salvation na ni mo ta ni de. Ra su num di na, ne num ma di na, never. Your baptism cannot save. Your Lordship cannot save you. Rape de se de na tinggîm zu hang la lei. Sia formality fill up te lu lei te pui gu noi. Kane mi lungsing ge, lung li lu de, nang gu ne ze zi, Paul gu de, Jisu zu dau lu chang la, transform tu lu de dau. Te sa pe te sa la lei. Ma ne se, ne so ka ma lei chi, chi. Ra sa ma ra so, i kan si ne chi him chang lei. Ne na ba chi. Ba, tinggîm te me sa, me lo. Kitina la, pa lu pa sa lu sa lu ne ne. Ai kau ring bang lo ne, kiti te ze, i lei BJP gu leader lei, i lei ki kau ha kau ki chang sing nai ga, ni bu lo lo sa lu lu chi ma na. Get kau lo, o ne. Nchu chi lu lei, ria la. Ka la chu ni ma lei la, i lu chang ma, na lu chang ma. Mira si na lei ge, ki ke ge yang tang. Bo ke ki bo wang, mira bra na de lu chi ma. Ni ma mai le, close. Nang ko lo ko lo, chi lei. Nang zi ne se ni le ba ma chi lei. Nang zi ne ne ko lo ba ma chi lei. Ra le ta pe le ba. I ni mi de ma do chi lei. A da ne te ni na zu lo, ti ma chi lei. O de Christian ti ni na ko lei. Baptist ne tinggîm lu mak lei, Catholic ne tinggîm lu mak lei, Presbyterian ne tinggîm lu mak lei, rasam te lun zai lube, rasam ram gu nchi lube, tingling lube, chibe kane kring mak lei, Christian lei ne tinggîm mak lei, nchi chak lei, bam gu culture su da lei, traditional culture pai tu da lei, i du, rasam sa lu, rasam dai bam na, mi zai ta tu lei. Tinggîm mak la lei, guarantee lei roi. Emi ne mi chu lei ke ting mi ra la lei. Study ting mi la lei. I tinggîm ta lei zin la lei. Tinggîm ta lei zin la la. Chi mi zai lei, tu gu so lei. Zin la lei. Ere da, a nang tinggîm zin la, tinggîm la lei. Amen.